Pudau ginra mare kahtawng hkan na dumsu ni hta ndai laman ana kap ra sawng wa nna, si sum ai mabyin ni nga ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Jun 13 ya shani Pudau kawng kahtawng kaw shawng nnan ndai dumsu ana byin hpang ai hta, hkum ting hpye wa ai hkang kaw, ningma hkan byet shang nna, ana a majaw dumsu ni shikrai shi asak si sum mat ai lam nga ai re. Ya ten Pudau ginra mare kahtawng matsat daram kaw dumsu ana kap ra sawng nga ai rai nna, dai ana gaw kaning re ai kaw nna byin hpang wa ai re hte, masha hkum hte mung kap ra wa mai ai hpan rai n rai tup hkrak n chye lu shi ai re majaw, mung mare masha ni myit tsang nga ma ai lam, ginra masha langai tsun ai. Mai baw re kun n re kun chyawm gaw ndai mung, atsam rin na tu de tana galaw ai lam gaw, tu de tana mung gaw yin de, jep jen ai lam nga ai. Dai hku rai majaw gaw, yawng gaw dai hpe tsang taw, gara nga mung shawa ai mung, yu yang mung hkrit na zawn, san ai ra gaw, ndai hkum ting ahpu ahpu rai na, dai hku rai na, myau chau nga ai yaw ga, zawn zawn kanai re ai gara nga, dai hku rai majaw gaw, kap ra na, shinggyim masha gaw hku na tsang rai na, rai timung, ndai mungkru htana kaw na mung dai hpe gara hku ngu ai htuk yan ai lam ma hpang n nga. Dai hku rai masa re taw majaw gaw, mi kap na re kun i, dai hku rai n chye ai gara nga. Mai sa, shara re. Pudau ginra masha law malawng gaw hkauna galaw ai hte, ganbau bungli galaw sha nga ma ai re, hkauna galaw sha ai hta, ndai hpang daw de gaw, na htu jak ni law malawng jai lang nga ai rai tim, dai ning laman hta, jaksau manu ni ladu lai rawt jat wa ai majaw, dumsu ni hpe shangun nna hkauna galaw nga ai ten ya na zawn, dumsu ana kap hkrum ai law wa ai majaw, ginra masha ni grai myit tsang nga ma ai re hpe mung chye lu ai.